Siyabingelelana ntambama sihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibonga uJesu osigcinileyo zihlobo zami, sesize safika ethubeni esilithandayo sonke, isikhathi sokuba sizwe ilizwi likaThixo. Asenzeni njalo, sithwala amaBhayibhile ethu, sihlale phansi, sithule, silalele uThixo ekhuluma phakathi kwethu. UThixo nxa ekhuluma thina kuyasilungela. UThixo angakhuluma ilizwi lakhe ligoqele konke esikufunayo. Uma sililalela, asililaleleni ngokukholwa. Abagulayo bayaphila, ongakathethelelwa izono uyazalwa kutsha, angcweliswe, embeswe ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Konke kuyenzeka nxa ilizwi likaThixo likhulunywa, ngoba akahlulwa lutho uThixo. Zihlobo ezithandekayo, asivuleni-ke inhliziyo, sivule indlebe yethu, uThixo asibusise ngale nkonzo elandelayo. UThixo makasibusise sonke.